nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw simsa wunli lu ai laban nhtoi rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni Jun shata 29 ya, laban shani re. San pra ai Petru hte Pawlu yan a poi nhtoi shani mung rai nga ai hte, Jinghpaw shata, jahtum ta, praw manga ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hte, wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kabu sharawng ai tsawra myit ngu ai Wa Sara Byin a matsun laika hpe kaw nna, makam masham htawn shalai ya ai ngu ai lam hte seng nna, bai kam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kanu kanu wa ni, kashu kasha bau maga ai lit hta anhte makam masham hpe ladat jaw ai hku htawn shalai na lit mung, anhte kanu kawa ni hta lawm nga ai hpe n mai malap ai. Shinggyim nga sat nga sa lam, amu bungli hte dai ni na mungkan masing masa ni a majaw aten n lu jaw ai sha, kahkrang hkawm nga ma ai. Dai gaw makam masham shakung shapan ya ai lam hpe dingbai dingna grai jaw nga ga ai re. Rai timung, anhte dinghku gaw makam masham n-gun shajat la nna, tinang a dinghku a matu sha n-ga, shawa a matu akyu hpyi ya, bungli karum ya ai myit masa nga ai shara rai ra ai. Kashin kamun sakramentu hkam ai kaw na hpang ra ga ai. Anhte kashin kamun hkam na matu ma ni hpe woi sa wa ai kanu ni gaw, san pra ai shangai bungli hta shang lawm karum ai ni rai nga ma ai, nga nna san pra ai Augustin tsun shadum da ai. Kashin kamun hkam ai gaw, rawt jat galu kaba hkrun lam nnan hpe hpang ya ai rai nga ma li ai re. Anhte kashin kamun hkam ai shaloi, Karai Kasang kaw na makam masham chyeju kumhpa hpe e lu la ga ai. Anhte lu gring nna lu ga ai n re. Rai timung, kanu kawa ni gaw anhte kashu kasha ni lu la ai dai makam masham chyeju rawt jat galu kaba ngang gring na matu, Karai Kasang jai lang ai magam gun ni tai nga ga ai re. Anhte kanu ni, kashu kasha ni hpe Madu Yesu, Nu Maria hpe hkungga jaw chye na matu sharin ya ai gaw, kaja nan grai shakawn hkring ai. Anhte kashu kasha ma ni gaw, Madu Yesu hte Nu Maria hpe gade tsawra ai hpe e madun ai rai nga ga ai re. Dai ram shakawn hkring ai n nga sai. Kashu kasha ni a masin salum gaw akyu hpyi ai shara tai wa sai. Kashu kasha ni hpe makam masham shalai ya lu na matu, kanu kawa ni hta Karai Kasang hpe teng teng kam hpa ai myit, Karai Kasang hpe chye mayu ai myit, Karai Kasang hpe ra sharawng ai myit sung sung rawng ra ai. Ndai myit masa a majaw, Madu e, masha amyu ni gaw kaga amyu ni hpe nang Madu hpe shakawn dan ai hte, na a shingkang shingwang lam shajam shabra ya ma ai, nga nna Chyum laika hta rawng nga ai. Kawa ni gaw, shanhte a kashu kasha ni hpe nang Madu a sadi dung ai lam hkai dan na ma ai, nga nna mung Chyum laika hta sharin ya nga ai. Anhte n shang du lu ai ma ni a kraw kata gaw e, Karai Kasang hkum nan shang shanu shamawt na matu, anhte Karai Kasang kaw hpyi nem ra ga ai re. Kaji la ai chyinghkrang tum gaw, chyinghkrang hpun kaba shabyin ya lu ai. Ndai gaw, anhte galaw ai amu hte akyu hkam sha ai lam grai shai ai hpe e shadum ya ai rai nga ai. Karai jaw ai kumhpa hpe e anhte n madu ga ai, rai timung, dai hpe yu gawn na lit anhte hpe shatsam da sai. Bai nna, anhte Karai Kasang hpe e shang lawm karum lu ai gaw, Karai Kasang jaw ai karum chyeju rai nga ai. Dai majaw, madu wa, madu jan ni, kanu kawa ni gaw, tara laika sharin ai bungli hpe e sharawng shara hkap la na matu mung, anhte atsawm sha sharin ya ra ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dinghku tara ga sharin ai masing gaw, dinghku asak naw kaji ai ni hpe shanhte a dinghku kata tara mungga sharin shangang ya ai lit gun ni re ai lam hpe shadum ya ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, makam masham lam sharin ai shaloi, ma langai hpra a masa hta hkan nna sharin ya na ra ga ai. lai sai ten na sharin shaga ai hkrang ni gaw, shanhte hte nawng n manu ai zawn rai nga sai. Anhte kashu kasha ma ni gaw, ga shadawn ni, hkrang hte madun ai maumwi mausa hkai dan ai hpe grau sharawng ai. Makam masham hte seng nna ramma ni shanhte hkum nan kadut ai mahkrum matup hte lakap nna tsun shapraw dan na matu n-gun jaw ra ga ai. Anhte kashu kasha ma ni gaw tsawm ai hpe grau sharawng ai majaw, tara laika buk ni hta mung tsawm tsawm re ai sumla ni shalawm yang grau nna tang du na mali ai. Wenyi lam hta gaw shagwi ai baw n re, myit kraw kata kaw nna nan myit lawm ai hte hka ja ai hpan re ai hpe e, anhte kashu kasha ni chye ai ngu, kanu kawa ni chye ai majaw, ma ni hpe makam masham hte seng nna shadum ya na lit mung anhte dum ra ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, akyu hpyi ai gaw grai ahkyak ai ngu nna anhte kashu kasha ni hpe shadum ra ga ai. Dai majaw, tara ga sharin ai, tara hkaw tsun ai hta, dinghku akyu hpyi ai, dinghku makam masham tara sharin lamang galaw ai lam gaw, grai nan akyu rawng tang du nga mali ai re. Anhte kasha san pra ai Augustine a matu, kanu san pra ai Monica akyu hpyi shaja ya lai wa ai zawn, Madu Yesu hpe koi yen hkawm nga ai kashu kasha ni a matu akyu hpyi shaja ya na, anhte kanu kawa ni grai nan ahkyak nga ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ma ni rawt jat lam a matu makam masham hte shalat ai masing gaw, dinghku ting makam masham hpe shachyam shangang ai lit gun hpai ai rai sai. Anhte a nta dinghku kata kaw hpang nna makau grup yin, makau mayang htingbu htingpyen ni kaw nna makam masham garan kachyan hkat ra ga ai. Ndai zawn makam masham hte re ai anhte a kun dinghku kaw nga kaba wa ai ni law malawng mung, sasana magam gun ni tai wa ma ai re. Tinang a makam masham hta manoi manat nga nna, htingbu ni hpe e makam masham woi shangang shagrin ai dinghku masha ni anhte tai ra nga ga ai. Makam masham alum ala re ai dinghku kaw na ma ni law malawng wa sasana magam gun tai nga ai hpe anhte mu lu ga ai. Dai magam gun ni gaw mungkan masha ni hpe e shanhte a makam masham n hkra ya ai sha si mani ai ladat hte hku hkau chye ma ai. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni, kun dinghku gaw kabu gara shiga shachyam shabra ai lam hte makam masham a sakse sakgan tai ya nga ai re. Dai sakse tai ai ni gaw kaga nta masha ni hte matsan ai ni hte myit mang langai sha tawn ai, masha shada n bung pre ai hpe chye na nna hkap la ai, shawa akyu hpyi seng ai bungli, n tara ai shawa masing masa ni hpe ninghkap ai bungli ni hta shang lawm chye ra ai. Ngwipyaw ai ten, yawn ai ten, n ginhka ai sha, dinghku a asak hkrung ai nhtoi hku nna, kabu gara shiga hpe tutnawng madat mara hkan sa ra ga ai re. Anhte marai shagu gaw, tinang a nta dinghku masha tai lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ra nga ga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai lam anhte kam saga ai. Hpung magam gun ni amu hta ndai zawn re ai mahkrum matup nga ai dinghku ni hpe sha, dinghku nawku jawng hte tara mungga shabra na masing tai ya lu na re ngu tsun let, lamang hpe ndai kaw jahkring sai law. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ningsang hta du ai ninghtoi, Light in the Darkness, Sharing God's Love. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, Hkristu hte bung ai anhte a mau ningsam a majaw, anhte n ra ai sha gun hpai taw nga ai, li la ai lit ni hpe raw kau lu myit ga law. Karai Kasang anhte hpe jai lang lu na kaja dik ai mahkrung gaw, sawt ai myit n rawng ai lam rai nga ai. Hkristu anhte hpe jaw ya ai Karai Kasang a kasha ni ngu ai mau ningsam hpe anhte a makau grup yin hte htoi du na matu, sakse hkam ya na matu, yaw shada ai. Mahte a laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta Madu Yesu ning nga tsun da ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Madu Yesu bum ntsa e hkaw tsun ai mungga ni hta na, ajum hte nhtoi ga shadawn gaw, Karai Kasang a salum hpe anhte a makau grup yin na, mungga masha ni hpang de ndau shabra na kaja dik ai lam ring nga ai. Mahte a laika daw kaba 5, daw kaji 13, 16 hta Yesu tsun ai, nanhte gaw dinghta ga a ajum ring nga myit dai. Dai ajum hta hkawn mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan hte kabai kau nna, masha ni e kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan a nhtoi ring nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggan lu na n rai. Pyengdin hpe shatu nhtawm, mung nbu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga. Shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Ndai ajum hte nhtoi ga shadawn hpe Madu Yesu grai atsam makaba rawng ai hku nna san la dan ai. Karai Kasang gaw anhte hpe jum sa mari la nna, masha ni hpe galang jaw shangun ai n rai, anhte nan jum rai nga ai da. Anhte hpe gat de, hpayawn de sa mari la nna, shatu shangun ai n rai, anhte nan nhtoi re ai da. Karai Kasang a salum hpe kaga masha ni hpe htawn shalai ai ngu ai gaw, anhte kadai re ai, kaning san ai ngu ai, anhte a mawn nsam a daw kyen rai nga ai. Anhte kamsham ai ni gaw hkye hkrang la nna, kashing shatsawm da hkrum saga ai. Dai majaw, hkye hkrang la hkrum sai, anhte a sak hkrung prat hku nna, anhte a hkye la Madu a mai kaja dik ai lam hpe sakse hkam ya ra ga ai. Anhte a langai sha re ai myit mada shara gaw Madu Yesu sha rai nga ai. Anhte hpe lam woi ningshawng tai ya ai langai sha re ai wa gaw chyoi pra ai Wenyi rai nga ai. Anhte gaw ntsin a nga sak nga sa lam ni hpe kabai kau nna, Karai Kasang shaga ai nsen hpe nna nna, htan ai ni hpe shi a tsawra ai hpe n-gun atsam hte hkaw dan na matu shaga la hkrum saga ai. Anhte a myit mada ai lam hpe makawp maga na matu, sara ninghkring n rai ra ga ai. Kaga masha ni gara hku shadu na, tsun na ngu ai hpe mung n san na ra ga ai. N hkrit n san ai sha, tsawra lu ga ai. Bai nhtang jaw ya na hpe n myit mada ai sha, chyeju ni hpe garan jaw lu ga ai. Na nhtoi hpe kaga masha ni a man de htoi du shangun u. Nang galaw sa wa ai lam shagu hta Karai Kasang salum hpe dan dawn shangun u. Nang hku nna, kaga masha ni Karai Kasang a masat jarit n nga ai, tsawra matsan dum lama ai salum de gang dung la nga ai hpe nang mu mada lu na ndai. Sumru akyu hpyi ga. Langai, Madu Yesu a bum ntsa na mungga hpe bai sumru yu ga. Madu Yesu hta shi a marang e nang kadai rai nga ai ngu ai hpe sumru yu u. Nanhte gaw dinghta ga a ajum rai nga myit dai. Dai ajum hta hkawn mat yang gaw, hpa hta jashum la lu na rai ta? Shinggan de kabai kau nna, masha ni a kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shang lu ai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e de ai mare hpe shinggan lu na n rai. Pyengdin hpe shatu nhtawm, mung nbu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyengdin shatu hta tawn da ai na, dai gaw nta e nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya nga ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha mu lu ga. Shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Lahkawng, na nhtoi hpe nang gara hku magap kau, makoi kau nga ai kun? Hkrit san ai myit rawng nga ai kun? Shing n rai, mungkan lam a nga sak nga sa lam ni hpe gara hku hkan taw nga ai kun? Shut ai lam ni nga yang, aten loi mi la nna, mara tawngban u. Karai Kasang a tsawra mara dat ya ai hpe hkam la u. Masum, na a mawn nsam nnan rai nga ai jum hte nhtoi hku nna, sak hkrung nga sa na ngu ai Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpe hkam la u. Gara hku matu hkawm sa sakse hkam ai ngu ai hpe mung hpyi u. Ban jahtum, anhte gaw Karai Kasang hte seng ai lam ni hpe anhte a masin ni hta na langai mi daw jen hku nna sha sawng la chye nga ai. Anhte shani shanang galaw sa nga ai lam ni hpe galai shai dat ya jang, anhte gaw shi hte anhte a labrang e nhpan hkum kau chye nga ai. Dai hku Karai Kasang hpe shinggan kau ai gaw, ndai mungkan a akyu ni hpe htani htana akyu ni hta grau manu shadang ai lachyum rai nga ai. Ndai mungkan e anhte hpe kaga masha ni a mu mada ai mu jaw ni hpe sha anhte manu shadan ai rai yang, anhte gaw Karai Kasang hpe mungkan hte dai a matsa tara a mayam shatai kau ai rai nga ai. Karai Kasang gaw hpa madu re, shi chyu sha hkawhkam re. Anhte a tsawra ai Kawa rai nga ai majaw, anhte a matu kaja dik ai lam ni hpe shi chye dik ai rai nga ai. Karai Kasang hpe anhte a daw jen mi hta sha lawm shangun ai gaw angawk ai lam rai nga ai. Dai majaw, na a prat jut shingnaw shagu hta Karai Kasang hpe up hkan shangu u, mungkan a jum hte nhtoi tai u, Karai Kasang hpe nang hku nna dangdawng shangun u. Mungkan hpe grau kaja ai de galai shai lu hkra, na a sak hkrung prat hpe jai u. Na a prat Karai Kasang a chyeju asak hte hpring kabrat dat nga u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn dai, Sumsing Kumhpa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jap Bum mare hta shanu nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw, Shizat kaw du shanu nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, myi dum nga ai, Maina RC Camp hta shanu nga ai, tsawra ai kana Lazing Lu Jan, Lazing Hkoi Doi ni hte, Jap Bum buga na, manang ni yawng hpe marit myi dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung jawng aseng, Mangwin San Patrick Nawku Jawng Wang, Pungling, Dinghku mare na, ya ten, Miwa mung Fujen kaw du shanu nga ai, Teresa Maji Hkawn Nan kaw nna, RVA magam gun nga ai wa jau hte, mama ni, sara sarama ni yawng hpe, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, myi dum shakram dat ai hte, RVA shiga hpe hkap madat nga ai manaw manang ni yawng mung, myingwi simsa kabu gara let hkap madat la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myi dum shakram dat nga ai. Namhkam Saint Thomas Hpyen Yen Camp kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Sin kaw nna, hpyen yen dabang na asak kaba sai gumgai dingla ni, ma kaji ni yawng hte, anhte hpe aten tup wenyi lam yan hku nna mung, lam amyu myu hku nna mung, n hprai n yet ai sha, yu gawn lajang ya nga ai, kanu kawa rai nga ai, sara sumhka brang htoi dum nta masha ni hte, hpyen yen dabang shara shagu na, hpyen yen mungchying sha ni yawng, Karai Kasang a bawsi makawp maga karum ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja, shim lum ai chyeju ni hkam la lu nna, myingwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pakak Jaw Ginwang, San Francis Sara Ninghtawng, Hkanan mare hta shanu nga ai, Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, ginwang up wa jau, Luka Hpa Shan Lum, ngwipyaw hkam kaja ai hte, wenyi makam masham lam, hpaji lam shagu hta, kaja dik ai hku woi awn ningshawng nga lu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Sumsing Kumhpa ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Lung htum ai na a mungga, htawn tsun na lit nan rai nga, sumsing shabrai matu jaw nga na sai. Ru ayat ai lam law na Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.